بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь рогӀера 255-гӀа суннат хир ду вай, иза سنة ختام المجلس. Мажлисан чаккхе юй, эрах лаьцна, и муха еш хилла, хӀун олуш хилла еш хилла. Мажлиса муьлхха а цхьа нах гулбелла охьа а хевшина йолу меттиг юй, эцунах мажлис олу-кх. Охьахаар ду, جلس يجلس боху. ТӀаккха и охьахууш йолу меттигех цуьнах мажлис олу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьахор ду вайна оцу мажлис ерзочу хенахь хӀун ала дезаш хилла, хӀун олуш хилла цо. ТӀаккха вайна цуьнах хӀун суннат а цо билгалдина, билгалдийр ду-кх цо вайна. АллахӀ дӀадолочу хенахь муаллифо боху, Дала субхьанаху ва таӀала билгалдина боху адамана, и кхолларехь уггар коьрта хилла йолу Ӏалашо, иза и адама шена Ӏибадат дан кхоьллина хилар. Къуръан чохь Дала далийна боху: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، إلا ليعبدون». Ас кхоьллина ма дац жинаш, жин я адам а шена Ӏибадат дан бен, боху Дала субхьанаху ва таӀала. Цундела дара боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ца йитара хьуна боху. Йита лууш вацара хьуна. Цхьа а меттиг а хӀокху дуьнен чохь йолуш йолу меттигашех а, адаман хийла тӀехйолуш нислуш йолу меттигашех а, оцу Далла Ӏибадат ца деш, и Дела хьагӀ а ца веш, цхьа а меттиг йита ца лаьара боху Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо шена чулацара хьуна боху тӀаккха. Охьахаар меттигаш, меттахваларш, тийна Ӏаррий, паргӀат Ӏаррий, меттахваларрий, хӀуъу дара ша дерриге цо юкъадахара хьуна боху. Ткъа Абу ХӀурайрас дийцина хьадис даладо кхо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «ما جلس قوم مجلسا». Цхьа а нах мажлисехь охьахевшина ма бац. «لم يذكروا الله فيه». Оцу мажлисехь цара Дела хьагӀ а ца веш. «إلا كان عليهم ترة». Иза царна тира хилий бен аьлла. Тира бохуш долу дош, цуьнан лууш дерг хир болу эшаммий, гӀегӀа, сингаттам бу иза, къематдийнахь хир болу. Ай, оцу нахана, уьш шаьш охьахевшина хиллачохь цара и Дела ца хьахавар бахьана долуша, къематдийнахь эшам хир бу царна цуьнах, сингаттам хир бу царна цуьнах боху ду иза. «وما مشى أحد», боху, «ممشى لم يذكر الله فيه». Цхьа а стаг волавелла гӀур ма вац хьуна боху. Ай, хьо цхьана вуьйцуш, миччахьа вуьйцуш хилийла хьо бен дац иза. «لم يذكر الله فيه», оцу хьайн вахарехь, хьо Делий ца хьахош ваханехь, муьлхха отрезок ахь беш болу некъ буй и юкъалацахь? Гена хилийла, кӀезиг хилийла иза. «إلا كان عليه ترة». Иштта оцунна эшам хилий бен. «وما أوى أحد إلى فراشه». Цхьа а стаг шен метта верзар ма вац, ай, хьо дӀавуьйш болу менга буй, хьайн мотт буй. Оцу шен метте цхьа а верзар ма вац, «ولم يذكر الله فيه». Оцу ша дӀавуьйшучохь цо Делий ца хьахош и Ӏахь, «إلا كان عليه ترة». И цо, и шен метта верзар Делий ца хьахош верг а, Делий ца хьахош цуьнан метта верзар а, цуьнан эшам хилий бен, цуьнах цуьнан сингаттам, гӀегӀе хилий бен аьлла къематдийнахь. Ткъа Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «ما من قوم», цхьа а нах ма бац, «يقومون من مجلس», шаьш охьахевшинчу Ӏийна мажлисера хьалагӀовттуш. Ай, цхьанхьа гулбелла охьахевшина Ӏийна уьш, юха цул тӀаьхьа дӀасабаха дагахь хьалагӀоьттий-кх уьш боху. «لا يذكرون الله فيه». И шаьш вовшахкхетта йолу меттехь, шаьш охьахевшинчу Ӏийна меттехь уьш Делий ца хьахош Ӏийнехь, «إلا قاموا», боху, уьш гӀовттучу хенахь гӀовттур ма бац хьуна, «عن مثل جيفة حمار», боху. Елла йолу вир юй, Цуьнан туша юй и, елла йолу, хьожа а йогӀуш, елла йолу виран тӀера хьалагӀовттар санна бен гӀовттар ма бац уьш баха. Уьш мажлисехь охьахевшина а Ӏийна, хабарш дуьйцуш, луьйш, олуш, хӀуъу шайн хьехадеш, оцу мажлисехь цара Дела ца хьахавахь, хьалагӀовттучу хенахь церан хьалагӀовттар тера хир ду хьуна боху. Елла йолчу виран гонаха хевшина а Ӏийна, хьала а гӀоьттина дӀасабоьлхуш болчу нахах тера хир бу уьш бохург ду-кх иза. وكان لهم حسرة. Царна а цуьнах къематденахь дохко валаре, гӀегӀа а, сингаттам а хир бу царна бохург ду иза. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала оцу гӀопал хиларех лардойла-кх вай. Ма хийла и меттигаш тӀехъюьйла вайна, вай Дела хьаха а ца веш. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: كان يحب أن يختم مجلسه بدعاء, боху. Ша миччахьа а цхьа хиъна Ӏийна йолуш йолу мажлис хилла йолу меттиг юй, иза ерзо лаьара цуьнан боху, доӀанций. Шена чохь и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала хьаха а веш, гонаха беш, оцарна и Дела дага а воуьйтуш, и Дела хьаха а веш ерзо лаьара цуьнан боху, муьлхха мажлис а. Ибн Ӏумарс, Дела реза хила цунна, дийцина, قال: قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, боху, يقوم من مجلس. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, قلما боху, хилахь наггахь бен ца хилара хьуна бохург ду иза. قلما боху, кӀеззиг дара хьуна бохург ду, чӀогӀа кӀеззиг дара хьуна иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлисера гӀаттар кӀезиг хилара хьуна цуьнан. Цо алаза, ай, ала а ца олуш, и доӀа а ца олуш, хьалагӀаттар мажлисаш кӀезиг хилара хьуна цуьнан боху. حتى يدعو بهؤلاء الدعوات لأصحابه. Шен асхьабашна хӀара доӀанаш цо дадаза гӀаттар чӀогӀа кӀезиг хилара цуьнан боху. ТӀаккха кхидӀара доӀа хьадалийна цо. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك. اللهم бохург, вай хьалха ма-аллара, я АллахӀ бохург ду-кх иза. Везан Дела, я АллахӀ, اقسم لنا من خشيتك. Лохьа тхуна, везан Дела. Хьайх кхерар, خشية бохуш долу дош дуй? Кхерар боху маьӀна ду цуьнан цхьана дешехь аьлча. Амма цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, кхерар ду иза, и хьо кхоьруш верг вуй, иза ахь сийлахь а веш. Ай, и сийлахь вуй хууш, и лара а лоруш, и веза а везаш, хьо цуьнах кхерар. Оцунах خشية олу. Деккъа кхерар дац иза. Ай, везан Дела, хьо вазвеш долуш долу кхерар ло ахь тхуна. Хьо веза а везаш долу кхерар ло ахь тхуна, хьайх бохург ду иза. ما يحول بيننا وبين معاصيك. И кхерар, Ибн МасӀудас ма-аллара, хӀара тӀаьхьа даладо вай. ما يحول بيننا وبين معاصيك. Тхуна хьуна Ӏеса хиларна юккъахь тхуна пардо дина, тхо цуьнах, хьуна Ӏеса хиларх тхо дӀакъастор долуш долу кепара кхерар дуй, и ло ахь бохург ду иза. Ай, и кхерар ахь тхан даг чу диллинчул тӀаьхьа, хьуна Ӏеса хиларех тхо дӀахьуьйзур долуш, тхо гена девр долуш долу кепара хьайх кхерар лохьа тхуна, везан Дела, хьо сийлахь а веш бохург ду-кх иза. ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Везан Дела, хьайна муьтӀахь хилар ло ахь тхуна, хьайна Ӏибадат дар, хьайна муьтӀахь хилар, оцу муьтӀахь хиларций, оха хьуна Ӏибадат дарций, хьайн къинхетамца ахь тхо оцу хьайна муьтӀахь хиларца хьайн ялсамане кхачор долуш долу. ومن اليقين. Тешар ло ахь тхуна. Якъин бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза шех цхьана а кепара шеко хьакхалуш йоцуш долу тешар ду иза. Ийман а тешар ду. Амма оцу ийманан уггар лакхара меттиг а якъин бохург ю. Цхьаьна цкъа а юха а дер доцуш, цкъа а керчар доцуш, цкъа а шех шеко хьакхалур йоцуш долу ийманах якъин олу. Ткъа и якъин а, и дерриге долу ийман и якъин ду аьлла ду. ومن اليقين, везан Дела, оцу хьайх якъин долуш долу тешарх ло ахь, ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Оцу якъинций ахь тхуна атта дийр долуш, дуьнен чохь тхуна тӀехӀуьттуш хила болу сингаттамаш, баланаш буй, уьш атта бийр болуш долу, везан Дела, кхочуш долу ийман хьайх тешар ло ахь тхуна. олуш хилла цо. ХӀунда аьлча и якъин шен даг чохь волчу стагана хуур ду, тешаш хир ву иза, цхьана секундана шек хир вац иза, хуьлуш мел долу хӀума Делан лаамца бен доций хууш, Дала яздинарг бен шена ца хиллий хууш, Делах тешарций, оцу сингаттаман балан тӀехӀоьттина болчу, оцу гӀегӀане болчу белхийн йовхо юй, оцу онда хилла долуш долу, чӀогӀа хилла долу ийман шелонций и цӀе дӀайойур ю цо шена. Ткъа атта а дийр ду шена иза цо. ومتعنا, везан Дела, ирс эцийта ахь тхоьга. Ай, даим хилийта ахь тхуна бохург ду иза, بأسماعنا, тхайн лерхазаршций. Ай, везан Дела, лерхазар дӀа а даьлла, сингаттам бала хилар ма хилийта ахь тхуна, тхайн лерхазар ларде ахь тхуна бохург ду иза. وأبصارنا, тхан бӀаьрсагарш а, وقوتنا, тхан дегӀан ницкъаш а. Хьан дегӀа тӀехула, хьан дегӀа чухула мел болуш болу ницкъ, хьуна Дала могуш волчу стагана луш болу ницкъ гӀора дуй, и могушалла, везан Дела, и ло ахь тхуна, оцунах тхо ирс оьцуш хилийта ахь бохург ду иза. Везан Дела, тхоьга ирс эцийта ахь тхан лерхазаршций, бӀаьрсагаршций, тхан дегӀан ницкъашций, ما أحييتنا, тхо дийна мел ду, واجعله الوارث منا, тхох дуьсур дерг хилийта ахь иза. Дуьсур дерг хилийта ахь бохург хӀун ду хьуна аьлча, ай, тхан валар тӀекхаччалц, тхан дахар мел ду, тхо хезаш долуш, тхо бӀаьрса гуш долуш, тхайн дегӀехь чухула, тӀехула йолуш йолу могушалла тхуна я йолуш, везан Дела, лелийтахь тхо. Ирс эцийтахь тхоьга цунах бохург ду иза. واجعل ثأرنا, везан Дела, тхан чӀир е ахь, على من ظلمنا, тхуна зулам дина болчарна тӀехь чӀир е ахь тхуна, везан Дела, и чӀир эца аьтто бе ахь тхан. وانصرنا على من عادانا, тхо толам ло ахь тхуна, везан Дела, тхо тола де ахь, тхуна цхьа а бакъо йоцуш, харцонций тхуна, мостагӀаллиций дуьхьал ваьлла тхуна зулам дина милла валахь, оцарна тӀехь, везан Дела, тхуна толам баккха ахь. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, везан Дела, тхох хьакхалуш болу бала тхайн динехь ма хьакхабалийта ахь. Тхан динехь бала ма хьакхабалийта ахь бохуш долу маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, везан Дела, тхуна тӀе баланаш, сингаттамаш ма хьекхабалийта ахь, ма нисбалийта ахь, тхайн динах тхо галдогӀур долуш болу, тхан ийманах тхо догӀор долуш болу, Делах долу ийман эшор долуш, я Далла муьтӀахь хилар эшор долуш, я Дала ца магийна долуш долу, хьарам долу хӀума чу тхо эгор долуш долу кепара баланаш буй, хӀуъа бала ша берриге а цу юкъе гӀур бу-кх уьш дуьнен чохь хила йиш йолуш берг. Сингаттам, гӀегӀа, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. Везан Дела, тхан уггар чӀогӀа йолу Ӏалашо хӀара дуьне ма хилийта ахь. Ай, егге Ӏалашо юй, хьан егге первая цель олу-кх оьрсаша дуьйгӀна. ХӀара дуьне ма хилийта ахь, везан Дела, тхан коьрта йолу Ӏалашо. Оха лоьхург, оха уггар даима сагатдеш, тхан сингаттам, бала тхоьгахь хуьлуьйтуш долу хӀума хӀара дуьне ма хилийта ахь бохург ду иза. ولا مبلغ علمنا. Тхуна уггар дукха хууш долу хӀума, уггар оха дукха ойла еш, тӀехь къахьоьгуш долу хӀума хӀара дуьне ма хилийта ахь. Ай, хьан сингаттам, хьан егга Ӏалашо, хьуна дерриге хууш дерг хӀара дуьне бен ца хилчи, хьо эхартах гена воккхур долуш хӀума ду иза. Цундела деха деза и сингаттам ца хилар, хьан ерриге ойла, Ӏилма ша дерриге хӀара дуьне ца хилийтар дехар ду иза. ولا تسلط علينا, везан Дела, тхуна тӀе ма таса ахь, من لا يرحمنا, тхоьх къинхетам бийр боцуш тхуна тӀе ма таса ахь. Цу юкъе боху ша берриге керста нах, зулам нах, боьха нах, иштта цу юкъе догӀур ду Дала кхоьллина долу Ӏазапе долу маликаш. Каш чохь долу Ӏазап деш маликаш хилийла иша, я эхартахьа, жоьжахати чохьа Ӏазап дийр долу маликаш хилийла иша, уьш берриге цу юкъа бахка йиш йолуш бу, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай царах. И доӀа дора Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И доӀа доцург хӀинца цхьа хьалхадарций дерза до шуна вай, Дала мукъалахь. Каффаратул мажлис олуш долу доӀа дарций деш хилар боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам. И доӀа дора цо, юха мажлис ерзош хенахь, каффаратул мажлис, ахь иза мажлисехь хьоьгара даьлла долуш долу гӀалат, сакхт дуй, и хьуна гечдийр долуш долу доӀа деш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Барзат ал-Асламис дийцинера, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нах мажлисера хьалагӀовтта лиъначу хенахьа, алара цо боху: «سبحانك اللهم وبحمدك». Везан Дела, субхьана бо, цӀена ву-кх хьо массо а кхачам бацарх. Хастам бу-кх хьуна, хьуна хастам барций хьуна массо а кхачам бацарх, везан Дела, цӀана ву оха хьо, сийлахь ву оха, веза ву оха хьо. أشهد أن لا إله إلا أنت. Ас тоьшалла доккху, хьо воцург кхин Дела ца хилар, أستغفرك وأتوب إليك. Ас гечдар доьху хьоьга, хьоьга тоба до-кх ас. И шиъ а дуӀа мажлисера хьалагӀаттале олуш хилахь, иза гуттар а дика дерг хир ду. ТӀаккха цуьнций вай ши суннат кхочушдечарах хир ду вай мажлисехь. Иза цхьа а шеко йоцуш гӀуно доккха долуш долу дика ду иза. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.